Just bualadh bos mór dom. Bualadh bos mór! Tabhair bualadh bos fiú níos mó dom agus suígí suas anseo. Rónán Ó Muirthile, Seán Kelly, Clodagh Nic Fhearraigh agus Ciarán Mac a' Bhaird. Séard atá siad ag déanamh, suígí síos ar feadh tamaillín bheag ansan, séard atá siad ag déanamh ná beidh siad ag déanamh díospóireacht anseo ar an ar an Aontas Eorpach agus ar fiú dúinn a bheith san Aontas Eorpach, ar fiú dúinn an Aontas Eorpach agus Éire san Aontas Eorpach a mholadh daoibhse. Ok, beimid libh i gceann tamaillín bhig agus le do thoil suí isteach, ná bí, ná bíodh aon buairt agus ní íosfaidh muid sibh. Dia daoibh a chairde agus fáilte go dtí an Puball Gaeilge. Agus fáilte a chairde atá ag féachaint ar livetrad.com, tá muid beo ar an idirlíon go dtí'n 3 a chlog leis an díospóireacht beo seo anseo ón bPicnic Aibhléiseach agus bhur míle fáilte. Más mian libh aon ceisteanna a chur chugainn, téir ar Twitter agus téir go dtí an hashtag, is féidir an hashtag Puball Gaeilge a chur isteach agus geobhaimid é sin, nó is féidir, mar a deirim, féachaint ar livetrad.com, táimid ar youtube.com agus chomh maith leis sin, ná déan dearúd go mbeidh Kíla anseo níos déanaí ag a 5 a chlog, so fanaigí timpeall, a chairde. Táimid anseo chun díospóireacht a dhéanamh ar an Aontas Eorpaigh, an rún atá againn inniu, an molann an pobal seo, sé an Puball Gaeilge, an Aontas Eorpach don phobal i gcoitinne, muintir na hÉireann, agus liom chun an díospóireacht seo a bheith agam, Tá Seán Kelly, MEP, fear as Ciarraí, ach tá sé ag obair go dian ansan dúinn ar fad san Eoraip. Ciarán Mac a' Bhaird thíos ansan ar fad, an eacnamaí is deise agus is dathúla in Éirinn, deirtear. Agus ansan Clodagh Garry anso, mac léinn ach a bhí ag obair le linn an uachtarántacht don Ghluaiseacht Eorpach. Go raibh míle maith agaibh triúr as ucht teacht. Bualadh bos le bhur dtoil don triúr. Tosóidh mé leis an chéad cheist agus raghaimid díreach caol díreach isteach ann. A chairde atá ag féachaint ar livetrad.com, ná déan dearúd, hashtag PuballGaeilge agus geobhaimid an cheist agus is féidir libh an cheist a chur caol díreach isteach go dtí an díospóireacht atá anseo againn. Ach liom anseo, mar a deirim, Seán Kelly, Clodagh Garry agus Ciarán Mac a' Bhaird agus Seán, an cliseadh airgeadais mar atá sé faoi láthair, is ar, is ceart an milleán ar fad a chur ar an Aontas Eorpach. Sea, tá sé sin, is ráiteas an-simplí é sin i ndáiríre mar. Is duine an-shimplí mise, Seán. Bhuel, ach ní bhíonn na cúiseanna róshimplí. Gan dabht ar bith, tá cuid den mhilleán le cur ar an Eoraip mar ní dhearna siad b'fhéidir job i gceart, ach ag an am gcéanna caithfimid cuid den mhilleán a ghlacadh orainn féin chomh maith. Mar ar dtús, níor choimeádamar aon smacht ar na bainc. agus rinne siad praiseach agus ligeadh dóibh é sin a dhéanamh agus freisin do chaitheamar i bhfad níos mó airgid sa rialtas ná mar a bhíomar ag tabhairt isteach agus de réir a cheile bhí a lán iasachtaí againn agus ní rabhamar in ann iad a íoc agus dar ndóigh nuair a gheibheann tú iasacht ar airgead bíonn ort é a íoc ar ais am éigin eile. Dá bhrí sin cuid den mhilleán b'fhéidir. ar an Eoraip ach a lán den mhilleán orainn féin chomh maith. Clodagh, bhí tú féin ag obair mar iriseoir le linn an Uachtarántacht, bhí tú ag caint le daoine anso sa tír seo, daoine san Eoraip agus mar sin, ar bhraith tú go raibh an milleán ag dul ar fud na háite nó ar daoine ar deireadh thiar ag cur milleán ar an Aontas Eorpach? Ceapaim go raibh daoine ag cur milleán orainne agus ar an AE chomh maith ach don chuid is mó orainne. Is léir go bhfuil an chuid ba mhó den mhilleán orainne agus ach is ráiteas simplí é mar a dúirt Seán, bhí páirt ag an AE ann, bhí páirt ag gach duine, is léir nach raibh plean acu agus mar a dúirt Brian Cowen i rith an tseachtain ní raibh plean ag an rialtas seo agus ní raibh an plean ag an rialtas AE ach an oiread. Ciarán, An fadhb atá agamsa le an-chuid de seo ná muna bhfuil milleán ar aon duine amháin, níl, tá milleán ag dul ar gach éinne, tá milleán ormsa, tá milleán ortsa agus ní féidir biorán a chur ar aon rud. Canathaobh nach féidir linn a rá, toisc gurb iad an AE atá ag faire orainn ar fad, nach raibh milleán éigin orthu? Ó, tá milleán orthu cinnte. Tá sé, téann sé níos faide ná sin. Ceart go leor, mar a dúirt tú ansin, níl aon milleán ar an Aontas Eorpach toisc go ndúirt na Gréagaigh bréaganna nó gur chuir siad, bhí caimiléireacht ar siúl maidir lena bhfigiúirí ar feadh na blianta fada agus d'fhéadfá, you know, níl an milleán ar an Aontas Eorpach go ndearnamarna fhéin praiseach de, nach raibh cúrsaí rialacháin i gceart againn. Ach, mar a deir tú ansin, tá sé suas don Aontas Eorpach réiteach a fháil ar na fadhbanna seo agus, agus ní, rachainn níos faide ná sin ná ba chóir go mbeadh polasaithe i bhfeidhm acu ionas nach dtarlódh a leithéid. Mar sin tá, tá an-chuid den milleán orthu. An, an, an fhadhb is mó atá ann, táimid sé, 7 mbliana isteach sa ghéarchéim anois agus fós féin, You know, anois, ní, ní féidir leat a rá go bhfuil polasaí ar leith ag an Aontas Eorpach, polasaí airgeadais, em, ar chor ar bith. Mar gach uair a thaganns, eh, géarchéim nó, nó a thaganns an chéad, eh, eh, buama eile sa, sa chóras, eh, tá siad ar ais ag an mbord ag iarraidh réiteach a fháil air agus an chuid is mó den am nuair a thagann siad amach le réiteach, eh, níl sé soiléir chor ar bith céard atá i gceist acu. Mar shampla, ceannach bannaí stáit, go bhféadfadh an Banc Ceannais na hEorpa na bannaí stáit a cheannach, cúrsaí eile maidir le fiachais na bainc ar leabhar an stáit. Tá tá an-chuid den milleán ar an Aontas Eorpach ach ach ar an gcéad dul síos tá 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 an milleán ar rialtais na tíortha éagsúla. Sibhse atá anseo ag an Phuball Gaeilge, ná bíodh aon eagla oraibh más mian libh ceisteanna a chur ar an bpainéal anseo anocht, nó tráthnóna, mo leithscéal. Agus sibhse ag baile chomh maith atá ag féachaint ar an idirlíon ar livetrad.com, ná dean dearúd, lean an hashtag PuballGaeilge agus geobhaimid na ceisteanna, beidh siad á thabhairt chugamsa anseo go luath, táim cinnte, agus beimid in ann na ceisteanna a chur ar an bpainéal. Ach tiocfaidh mé ar ais chugatsa, Seán Kelly MEP, tá tú féin ansan ag obair san Eoraip, an mbraitheann tú go bhfuil an Eoraip ag déanamh dóthain, más maith leat, féin-anailís ar an méid a bhí déanta acu? Sea, tá pointe suimiúil ráite ag Ciarán ansin faoi an Aontas Eorpach. Nuair a, go háirithe nuair a bunaíodh an euro, níor chuir siad isteach na rialacha ceart chun smacht a choimeád ar an euro agus chun rudaí a chur ina ceart. Agus glacann gach duine leis sin faoi láthair, fiú amháin inné chuala mé Angela Merkel ag rá go raibh locht ar an nGearmáin, rialtas na Gearmáine, gur lig sé don Ghréig dul isteach san euro ag an am sin. Dá bhrí sin, cinnte glacann siad go ndearna siad a lán botún. Ach ar an dtaobh eile de, tháinig an cúl eacnamaíochta seo anuas ar dhaoine cuíosach tapaidh agus nuair a bhí siad ag déileáil le tír amháin, cosúil le Éire, ansin bhí an Phortaingéil i bponc, bhí an Spáinn i bponc ina dhiaidh sin, bhí an Iodáil, bhí Cipir, bhí an Ghréig agus mar sin de. Dá bhrí sin, bhí siad cosúil le fearaibh atá ag iarraidh, atá ag iarraidh tine a chur amach. Ach is dóigh liom féin, agus táim dáiríre faoi seo, go bhfuil an tine curtha amach anois agus go bhfuil na hailtirí ag cur rudaí le chéile a sheasfaidh an fód amach anseo. Agus má éalaímid as an chúlú eacnamaíochta atá againn faoi láthair, nach dtarlóidh a leithéid arís. Clodagh, Bhfuil an Aontas Eorpach ag cabhrú linn a dhóthain? An bhfuil siad ag tabhairt dóthain cúnamh dúinn teacht amach as an cliseadh seo? Ní dóigh liom go bhfuil. Má chuireann tú an cheist sin ar an ghnáthduine ar an tsráid, ní dóigh liom go bhfuil. Níl an tionchar ag teacht aníos, ceapaim, go dtí an gnáthdhuine faoi láthair agus you know tá sé ag tógáil an iomarca ama agus níl sé dóthain, níl an chaoi ina chuaigh siad chun an fadhb seo a réiteach, tá siad rómhall agus you know bhí siad, thug, is fadhb Eorpach é ach níor, ní raibh siad ag déileáil léi mar. Cad go mhaith leat go ndéanfaidís, an dóigh leat? Um, polasaithe a chur i bhfeidhm níos tapúla. Tá siad, you know, bíonn siad i gcónaí ag díospóireacht agus ag caint faoi rudaí, na himeachtaí a chuaigh mise um, ann i rith an, an uachtaránacht, bhí siad i gcónaí ag caint agus bhí na rudaí a bhí siad a rá go hiontach, you know, caithfimid níos mó postanna a chruthú, caithfimid rudaí um, a dhéanamh san oideachas agus etc etc ach níor tharla aon rud as. Bíonn siad i gcónaí ag caint agus ag caint ach níl aon níl aon tionchar ann, níl aon níl aon níl aon ghníomh ag teacht. Ciarán, sin saghas pointe chomh maith, tá na polasaithe in easnamh, deirtear, ach tá an chaint, níl aon easpa caint thart timpeall. Ach an ceann des na fadhbanna móra ná i measc an gnáth cosmhuintir, níl aon spéis acu san Aontas Eorpach, níl aon, ní thuigeann siad cad tá ar siúl agus ní bhraitheann siad ar an dtalamh go bhfuil aon rud ag athrú. Bhuel, yeah, agus tá an cheart ag daoine, mar, mar an chaoi ina ndéanann, nó a ndéanann an Aontas Eorpach iarracht dul i gcabhair ar tíortha nó réiteach a fháil ar na fadhbanna seo, agus seo é an, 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 an fhadhb leis an chóras ar fad, ná nach bhfuil aontas airgeadra ceart againn, agus, agus braitheann gach rud ar pholasaithe náisiún éagsúla. Like, mar shampla, níl, níl tada, níor chualamar tada ar feadh sé seachtainí, 7 seachtainí anuas maidir le fiacha atá ag tíortha éagsúla agus tá siad ag ardú an t-am ar fad. Níl an fhadhb sin imithe uainn toisc go bhfuil olltoghchán sa Ghearmáin. Agus agus le na holltoghcháin éagsúla agus cé a bhéas i gcumhacht agus cén saghas polasaithe, you know, like caithfear coiste, coiste eile a bhunú but, but coiste Eorpach le haghaidh eh, eh, buiséadú sna tíortha éagsúla agus go mbeadh rud lárnach ann agus ansin go gcuirfear i bhfeidhm é ag, ag rialtais áirithe ach go bhfuil comhordú éigin ann mar níl aon chomhordú i láthair na huaire agus gach uair a thaganns an Aontas Eorpach suas le réiteach ar fadhb, an rud a rinne siad sa Chipir le déanaí, gur thosaíodar ag tógáil airgid ó chuntais bainc daoine. I mean, pé réiteach a bhfaighidh siad ar chóras bancaíochta an Chipir, Ní hé sin, ní tada é sin leis an damáiste atá déanta acu ó thaobh muinín muintir na hEorpa sa chóras bancaíochta, mar os rud é go ndearna siad ansin é, cé, you know, is comhartha é sin go bhfuil siad sásta é a dhéanamh in tíortha eile. Tá, tá an Aontas Eorpach ag, ag iarraidh réiteach a fháil ar na fadhbanna seo ach mar a dúirt Clodagh, tógann sé i bhfad, i bhfad, i bhfad rófhada orthu agus ansin níl sé soiléir chor ar bith cad é an réiteach agus ansin tá níos mó easpa soiléireacht faoi conas é a chur i bhfeidhm. Mar a deirim, a chairde, agus sibhse ag féachaint orainn ansan ar livetrad.com, Ná déan dearúd, is féidir an Twitter tag Pobal Gaeilge a leanúint agus beimid ábalta na ceisteanna a fháil uaibhse díreach isteach go dtí an painéal. Agus tá ceann tar éis teacht isteach anseo, cad is fiú fanacht san Aontas nuair go bhfuil neamhspleáchas eacnamúil na tíre tógtha uainn? Seán, cad a cheapann tú fé sin? An bhfuil ár neamhspleáchas eacnamúil tógtha uainn? Níl ann ach fir agus mná agus iad ag imeacht timpeall sna gluaisteáin dubha agus iad ag teacht isteach agus ag rá linn cad ba cheart dúinn a dhéanamh, agus go háirithe leis an buiséad ag teacht inár dtreo, an bhfuil aon smacht againn ar an méid a bheidh ann? Sea, sin pointe suimiúil. Is féidir leat a rá go bhfuil an neamhspleáchas tógtha uainn, nó b'fhéidir go bhfuil sé níos fíor ná rá gur chailleamar é agus táimid á fháil ar ais, agus beidh sé ar ais againn chomh luath is a mbeimid amach as an bailout, agus tarlóidh sé sin, le cúnamh Dé. ag deireadh na bliana seo. Ach ag an am gcéanna caithfimid a smaoineamh, agus glacaim leis an méid atá Ciarán agus Clodagh a rá, go bhfuil rudaí ag tarlú rómhall san Eoraip, ach nuair a thuigeann tú go bhfuil anois 28 dtír ann agus go gcaithfidh tú cead a fháil ós na rialtais éagsúla chun rudaí éigin a dhéanamh, agus ansin go bhfuil. 765 feisire ann, caithfidh iad siúd go léir na moltaí a phlé agus tógann sé sin mórán ama chun. Ach níl an t-am ag an gnáthdhuine. I mean tá daoine amuigh ansin agus tá siad, cad é, 3 mí agus ina mhullach air sin gan an morgáiste a íoc. I mean níl an t-am againn do gach éinne a bheith ag caint. Sea, ach ó thaobh na hEorpa de, Tá an buiséad againn anois don chéad 7 mbliana eile, idir seo agus 2020, agus an tseachtain seo chugainn beidh mé ar ais sa Pharlaimint mar fuair mé na doiciméid aréir agus tá sé leagtha amach ansin agus beidhmid ag glacadh leis, le cúnamh Dé, conas a chaithfear an t-airgead go léir amach anseo agus chomh luath a bhíonn sé sin socraithe ansin ó thosach an bhliain seo chugainn beimid in ann na polasaithe sin go léir a chur i bhfeidhm. Tá a lán lán oibre déanta, ní fheictear é go minic ach is dóigh liom go bhfeicfidh tú toradh ar an obair seo go háirithe ins an chéad 7 mbliana atá romhainn. Beidh sé mall ach tarlóidh sé de réir a chéile. Ní chuirfidh mé ceist ar Clodagh mar n'fheadar an bhfuil sé féaráilte ach Ciarán an dóigh leat go mbeidh ábalta teacht amach as an bailout programme seo ag deireadh na bliana? An mbeimid saor ó seo ar fad? Beidh muid saor ach. Go teicniúil. Go teicniúil ach nílim ró dóchasach nach mbeidh orainn cabhair eile a fháil. Nílim ag rá go mbeidh clár tarrthála eile againn ach beidh sé an-an-dheacair orainn mar tá tá fiachais comhréir fiachais don olltáirge intíre suas ag, beidh siad suas ag 125% nó 123% nó rud éigin mar sin. Beidh tástálacha struis nua sna bancanna an earrach seo chugainn. Cá bhfios má aimsítear poll ansin go gcaithfidh muid b'fhéidir 10 billiún eile a fháil chun cur isteach sna bancanna. Mar sin, you know, tá an-chuid neamhchinnteacht faoi. Ach ar a laghad beidh muid amach, beidh muid ag cruinniú cistí ar ar na margaí idirnáisiúnta. An t-aon rud atá ann ná cén ráta ús atá muid chun chun íoc air sin. Bhuel, n'fheadar bhfuil aon ceisteanna ó éinne anso timpeall, b'fhéidir má tá aon duine le ceist is féidir libh teacht chun cinn ach Clodagh, tá tusa díreach tar éis máistreacht a chríochnú, tá tú ag féachaint ar b'fhéidir post a fháil, I mean tá tusa ar mar a deireann siad, you know, ansan go praiticiúil ag an tosú amach sa tsaol. An bhfuil tusa dóchasach? An dtugann an Aontas Eorpach dóchas duitse agus tá, tuigeann tusa conas mar a oibríonn sé? Caithfidh mé a rá ní thugann mar tá an meon chomh athraithe anois. Deireann daoine liom, á, nach, nach bhfuil sé iontach, tá tú críochnaithe, is féidir leat dul ar an dól. Agus tá mise ag rá, bhuel, sin é. Bhí mé 5 bliain san ollscoil agus sin é, sin an rud is fearr agus níl aon rogha eile. Ná tá a fhios agam go bhfuil siad ag obair ar an ráthaíocht, an Youth Guarantee faoi láthair agus is dóigh liom gur scéim maith é sin ach arís tá, bhí sé rómhall, you know, níl, níl sé ann domsa, níl sé ann do mo chairde ach b'fhéidir nuair a tiocfaidh an, an scéim sin i bhfeidhm beidh rudaí níos fearr ach arís tá sé rómhall, caithfidh tú dul thar lear. Sin, sin an rud agus tá, you know, is, níl mé ag iarraidh é a rá anois mar táimid ag caint Gaeilge ach tá an t-ádh linn go bhfuil, go bhfuil Béarla againn. Féach ar an Spáinn, you know, féach ar na daoine sa Spáinn, you know, agus sa tír eile nach bhfuil an Béarla chomh maith acu, you know, is féidir linn dul aon áit sa tír, tá an buntáiste sin againn, you know. Rossa, bhfuil rud éigin fiúntach le rá agatsa? Bíonn i gcónaí. Ah, dar ndóigh bíonn. So an cheist atá ann ná fiúntas an AE agus I ndáiríre, an cheist a bheadh ann ná cad chuige, cad chuige go bhfuil gach éinne ag ceapadh gur orainne a bhí an locht, sin orainne pobal na daoine a bhí orthu tithe a cheannach dá bpáistí agus nach raibh aon rogha againn agus go bhfuil an locht á chur ar an ghnáthdhuine seachas an 30 daoine a bhí ins an ins an chiorcal órga seo a bhí mar 1% den chiorcal mór órga a chuireann tíortha fé chois tré iasachtaí airgid a thabhairt dóibh agus ansan an airgead sin a ardú. Mar sin mo cheist, an bpléifidh sibh an, cén fáth go bhfuil daoine anois ag rá go bhfuil, gur ar na daoine beaga a bhí an locht agus ní na daoine móra? Ach, ach, you know, tá an tsochaí ar fad, tá, tá, tá alt an-an-suimiúil scríofa ag eacnamaí Meiriceánach agus glaonn sé social contagion air. Now, smaoinigh faoin rud a bhí ag tarlú, right? Bhí, bhí, bhí cánacha aon uaire á fháil ag an rialtas, bhí siad in ann é a chaitheamh pé bealach gur theastaigh uathu agus woo, fuair siad vótaí. Bhí, bhí na meáin lán sásta mar bhí siad ag tuilleamh an t-uafás ó fhógraíocht ón earnáil réadmhaoine, right? Bhí, bhí daoine sna caogaidí, sna seascaidí ana, ana happy mar bhí luach a gcuid tithe imithe suas, bhí milliúnaithe fud fad na tíre. You know, so, so bhí an tsochaí ar fad, ar fad bainteach le seo. Ní féidir linn a rá, oh yeah, yeah, bhuel níor cheannaigh mise teach ar 2 milliún nó Merc iomlán nua nó ní raibh mé ag dul ar saoire. Ach bhí an tsochaí go huile agus go hiomlán taobh thiar de seo, ó, ó, ón lucht gnó, ón rialtas, ó na, na, na daoine meánaosta, na seanadaoine a bhí na tithe ceannaithe acu anois go raibh siad in ann a dhíol ar haon ponc rud eicínt milliún. Mar sin, bhí an tsochaí ar fad Bhuel, tá, leis. In fairness, Ciarán, tá mise tar éis am, tiocfaidh mé thar n-ais chugat again. Bhí mise tar éis am a chaitheamh le déanaí sna Liberties i mBleá Cliath agus an rud a dúirt an bhean liomsa ná an t-aon rud, bean a bhí ag obair ag ionad beag istigh i lár na cathrach ansan, community centre, agus dúirt sí an t-aon rud go fuaireamar ón Celtic Tiger ná bóthar nua Cork Street a chuaigh timpeall air. Now tá tá ceantracha thart timpeall na hÉireann nár leag an t-airgead, cúrsaí airgid lámh air riamh. Tá, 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 agus tuigim an méid atá á rá agat agus, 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 you know, is fuath liom nuair a thugann polaiteoirí amach leis an líne, ó bhí páirtí ag chuile dhuine. Ní raibh. Ní raibh páirtí ag chuile dhuine. Ach, ach, an dynamic a bhí ann, right, go raibh, go raibh gluaiseacht ann, go raibh an rud seo, tsunami más maith leat, sa tír. Agus fiú ós rud é nár cheap tú go dtarlódh sé, nó, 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 nó go, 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 go raibh malairt intinne nó, nó malairt tuairim a'd, ní raibh tú in ann é a chur sna meáin, níor éist éinne leis. D'oirfeadh leat tú féin do lámh a chur i do bhás féin. Well, yeah. Seán, sorry, tagaim thar n-ais go Clodagh ansan. Ceann des na rudaí a chuireann isteach go mór ar dhaoine ach go háirithe, táimid, cad é, 7 nó 8 mblianta ag plé na rudaí céanna timpeall is timpeall agus timpeall agus timpeall agus timpeall, ach fós fhéinig níl éinne mór le rá tar éis dul os comhair na cúirte fiú, níl aon, níl an rialtas, is cuma liom go pointe áirithe, nó is cuma le an-chuid daoine muna, muna mbuann siad an cás, ach triail ar a laghad duine éigin a chur os comhair na cúirte, I mean, daoine os na bainc ach go háirithe, go bhfuil cásanna le freagairt acu. Sea, bhuel, cinnte, agus is ar na Gardaí an cúram sin agus de réir mar a thuigim tá siad ag leanúint ar aghaidh agus tabharfar na daoine seo Cad faoi os comhair na binse cúirte. fiosraithe? Binse fiosraithe, bheadh, bheinn féin ana-shásta dá mbeadh sé sin againn ach ceann des na lochtanna atá ag baint leis an dtír seo ná go bhfuil an córas justice i bhfad ró-mhall. Tá sé i bhfad níos tapúla, mar shampla ins na Stáit Aontaithe. Bheadh duine os comhair na cúirte taobh istigh de sé mhí sna Stáit Aontaithe agus bheadh sé i bpríosún. Tógann sé 4, 5 nó 6 bliana anseo. Dá bhrí sin, sin fadhb a chaithfear a réiteach, ach tógfaidh sé sin ama is dócha chomh maith. Ach pointe eile ná ní ceart an milleán a chur ar na gnáthdaoine, an chosmhuintir. Tá an t-ualach orthu, cinnte, ach tá an milleán le cur ar na húdaráis, na húdaráis banc, na rialaitheoirí, na húdaráis stáit nach ndearna a chuid oibre agus de bharr an job uafásach a rinne siad tá a lán daoine i bponc. Agus freisin rud eile nach ndeirtear minic a dhóthain, a lán des na daoine soineanta mar a bhí Ciarán ag caint fúthu, Ní hé gur dhúisigh siad maidin amháin agus go ndúirt siad leo féin, 'Caithfidh mise tigh eile a cheannach agus an lá ina dhiaidh sin tigh éigin eile a cheannach. Tháinig na bainc chucu. Chuir siad brú orthu airgead a thógaint ó na bainc agus is iad siúd na daoine anois atá i bponc go háirithe agus tá a lán trua agamsa dóibh. agus is dóigh liom nach bhfuil a dhóthain á rá ins an phobal faoi na daoine a bhí na polasaithe sin acu agus caithfear, agus bhíos ag caint le daoine sa bhanc cúpla lá ó shin faoin bhfadhb seo, ní ceart an milleán a chur ar an bainisteoir bainc i Contae Laois, Port Laoise, Baile Átha Cliath, Cill Airne, cibé áit, ach na daoine a chuir brú orthu. ag an am sin, dul amach agus féach ar na custaiméirí go léir a bhí acu agus airgead a thabhairt dóibh chun rud éigin a cheannach nach raibh gá acu leis agus nár smaoinigh siad a dhéanamh iad féin. A chairde atá ag féachaint orainn ar livetrad.com, ná déan dearúd, is féidir dul i dteangmháil linn ar Twitter. Níl ort ach an hashtag PobalGaeilge a chur isteach agus beimid in ann an ceist a dh'fháil. Tá ceisteanna ag teacht isteach anseo an t-am ar fad. Anseo im theannta tá Seán Kelly, MEP, Clodagh Garry, atá ina mac léinn ach a bhí ag obair le linn an Uachtarántacht ag bhí ag Éire ar an Comhairle Eorpach agus Ciarán Mac a' Bhaird, eacnamaí as DCU. Chomh maith leis sin, tá ceist anseo ón bpobal. Tá Micheál anseo le ceist. Sea, ceist is dócha do Sheán i ndáiríre. Ag smaoineamh ar go bhfuil buiséad an-chrua ag teacht luath i mbliana, ach go gceaptar i gcoitinne go bhfuil an cúinne casta againn. An dóigh leat ón pointe, ó phointe muintir na hEorpa, abair, agus an Banc Eorpach agus na tíortha eile atá ag déanamh níos fearr ná faoi mar atá muidne, go bhfuil siad ag féachaint orainn i slí difriúil ná b'fhéidir mar a dheineadar bliain nó 2 bhliain ó shin? An rud atá mé a rá, is dócha, ná an gceapann siadsan go bhfuilimid cinnte tar éis an cúinne a chasadh nó an bhfuil siad dóchasach nach dtitfimid ar ais isteach san áit chéanna, mar shampla, is go bhfuil an Phortaingéil faoi láthair, go mb'fhéidir go mbeidh siadsan ag dul ar ais ag lorg a thuilleadh bailouts? Sin ceist suimiúil, a Mhichíl. Cinnte tá meas ar Éire anois nach raibh ar an dtír seo, go háirithe nuair a chuaigh mise isteach mar Feisire. Ní raibh aon mheas ag Éire ná ar pholaiteoirí na hÉireann nó muintir na hÉireann i gcoitinne mar cheap siad go ndearnamar praiseach den Tíogar Ceilteach agus gur chaitheamar gach a bhí uainn go díchéillí. Ach anois tá i bhfad níos mó meas ar mhuintir na hÉireann anois ná mar a bhí riamh, is dóigh liom, go háirithe tar éis an tréimhse 6 mhí againn in Uachtarántacht ar an gComhairle. Rinneamar sár-job. Tá sé sin ráite ag gach duine, fiú amháin naimhde na hÉireann, go ndearnamar sár-jab ar fad agus tá gach rud anois. gach rud tábhachtach tugtha thar an líne agus is féidir linn dul ar aghaidh. Agus freisin, go dtí seo d'éirigh linn na spriocanna go léir a bhaint amach maidir leis an mbailout agus tá gach fianaise ann go leanfaidh sé mar sin. Ach rud amháin atá an-thábhachtach, go mbeadh fás eacnamaíochta, is cuma chomh beag is atá sé, in Éirinn agus san Eoraip chomh maith, mar táimid ag brath ar ár n-earraí a easpórtáil agus muna mbíonn fás ins na tíortha eile beidh sé an-deacair dúinne, mar a dúirt Ciarán, ár bhfiacha a íoc gan dul ar ais go bailout eile. Ach faoi láthair is féidir linn bheith dóchasach agus tá gach dealramh ar an scéal gur ag feabhsú, feabhsú de réir a chéile a bheidh rudaí in ionad dul ag dul ar gcúl. Ok, but deir tú sa méid a dúirt tú ansan go bhfuil naimhde ag Éire agus tá sé suimiúil smaoineamh cé hiad na naimhde sin laistigh b'fhéidir den Aontas Eorpach mar tá daoine ann fós a cheapann go bhfuil na srianta atá curtha ag an Eoraip ó thaobh, ar bhonn eacnamúil de, fós, tá sé fós ag teacht do fás na tíre seo. Bhuel, i slí amháin tá sé sin fíor ach i gcoitinne na naimhde atá againn ní dóigh liom go bhfuil siad in áiteanna go bhfuil mórán tionchar acu i ndáiríre, go háirithe tar éis an jab atá déanta againn le bliain anuas agus go háirithe i rith ár dtréimhse ina Uachtarán mar tuigeann gach duine go bhfuil ualach mór ar ár gcosmhuintir, muintir na hÉireann, go ndearnamar, gur chuireamar suas leis i slí nár chuir na tíortha eile suas leis, go háirithe an Spáinn, an Phortaingéil agus an Ghréig. Agus tá meas ag a lán daoine orainn agus níl an meas céanna acu ar na tíortha eile dá bharr sin agus dá bhrí sin is dóigh liom go dtiocfaidh siad ar chabhair dúinn má bhíonn géarghá leis amach anseo. Deireann siad rud amháin go poiblí nach féidir é seo a dhéanamh ach nuair a bhíonn géarghá leis déanann siad an rud go bhfuil gá leis ag deireadh na dála agus táim dóchasach gur mar sin a bheidh amach anseo. Go raibh maith agat Mícheál. Teastaíonn teacht anois. Luaigh Seán ansan, Clodagh, luaigh sé an uachtarántacht a bhí againn ar an gComhairle Eorpach, bhí tusa á gclúdach. I mean, raibh sé sin fíor ar ardaigh meas daoine ar Éire toisc an uachtarántacht agus an méid a dheineamar? Cinnte, cinnte. Gach imeacht a bhí mise ann, bhí gach duine ag moladh Éireann go hard. Bhí na, an chaoi gur déileáil leis ar thar na sé mhí, bhí, bhí ardmheas ar daoine. But just caithfidh mé a rá, ba chóir go mbeadh meas ag an Eoraip ar Éirinn mar d'íocamar thar n-ais, ceapaim, 42% den, den fiacha a bhí thar, ar fud an Eoraip. Tá, táimid ag déanamh gach rud a dheireann siad agus ag tógáil, ceapaim go bhfuil an costas ar an duine in Éirinn €9,000 ar gach duine in Éirinn ach tá, tá an meán ar thar an Eoraip €192. So ba chóir go mbeadh meas orthu, orainne, mar tá muidne ag tógáil an brunt, mar a déarfá. An ualach is mó. A chairde atá ag féachaint ar livechat ponc com, ná déan dearúd, is féidir ceisteanna a chur isteach chugainn. Ní gá ach an Twitter hashtag a chur isteach Pobal Gaeilge agus geobhaimid na ceisteanna. Tá ceann amháin anseo, an bhfuil aon chinneadh eacnamúil á dhéanamh i dTeach Laighean fós nó i mBerlin? Ciarán, sin ceist maidir le, bhuel, just maidir le cúrsaí daonlathais. I mean, tá sé le feiscint i gcónaí nuair a fhéachann tú ar an daonlathas atá san Eoraip, cinnte tá parlaimint ann agus tá an parlaimint ag éirí níos láidre, tá an Chomhairle ann, ach dtig aon uair go mbímid, táimid ag caint ar an toghchán sa Ghearmáin agus gurb é sin ceann de na rudaí is tábhachtaí atá, go bhfuil impleachtaí acu sin ar praghas na dtithe sa tír seo. I mean, tá sé sin áiféiseach. Bhuel, bhuel, ar, chun an chéad cheann a fhreagairt, go, nach, go bhfuil ár neamhspleáchas eacnamúil nó eacnamaíochta caillte againn, níl. Bíonn roghanna agat i gcónaí. Tá rogha ag an rialtas seo, you know, conas mar atá siad chun na ciorruithe a chur i bhfeidhm. Tá roghanna acu. Mar sin, má dheireann muid nach bhfuil cumhacht againn thar a thuilleadh, you know, táimid ag insint bréige dúinn féin. Maidir leis an easnamh daonlathach san Eoraip, agus cuirtear é seo, cuirtear an cheist seo go minic go bhfuil easnamh daonlathais ann. Ar a laghad tá vóta ag gach uile duine againn chun na feisirí a thofa, right? Smaoinigh faoin tír seo, faoi, faoin Seanad. You know, níl vóta ag an-chuid daoine, roinnt daoine tá dhá nó trí vótaí acu. Mar sin, eh, ceapaim nuair, nuair, nuair a tosaíonn daoine ag labhairt faoin easnamh. daonlathais seo go bhfuil dul amú orthu go huile is go hiomlán. Tá, tá an Eoraip agus Parlaimint na hEorpa níos daonlathaí ná, ná déarfainn cuid is mó de tíortha na hEorpa. Agus eh, eh, nuair a chuimhníonn tú, you know, ón áit inar thosaigh sé, so, so bhí an Coimisiún ann agus, you know, bhí an, bhí an tuairim ann go raibh an iomarca cumhacht ag na cuid, coistí, ag, ag, ag na, na hinstitiúidí eile agus ansin thug siad eh, an Parlaimint isteach. Eh, anois aon rud cinniúnach, na, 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 na cinntí is suntasacha, eh, déantar iad ag, eh, ag an gComhairle Eorpach agus tá, tá ceannaire chuile tír ar an gComhairle sin. Mar sin, ní cheapaim go bhfuil easpa daonlathais ann ar chor ar bith. Tá sé níos daonlathaí ná, mar a dúirt mé ag an tús, ná aon tír eile. Seán, an mbraitheann tusa go bhfuil rudaí níos, I mean, an mbraitheann tú go bhfuil cumhacht agat mar Feisire Eorpach agus an dóigh leat go mbraitheann na daoine a thugann vóta duit go bhfuil cumhacht agat? Yeah, fair play do Ciarán as ucht an méid a dúirt sé mar tá sé macánta. Tá an Aontas Eorpach an-daonlathach agus tar éis an Conradh Lisbon go háirithe, tá i bhfad níos mó cumhacht anois ag feisirí ná mar a bhí, go háirithe mar a bhaineann leis, mar shampla, an cap agus an buiséad. Ní féidir iad a thabhairt isteach anois gan tromlach den pharlaimint ina bhfabhar. Go dtí seo, bhí siad in ann éisteacht leis an méid a bhí á rá ag na feisirí agus gan aird a thabhairt air ina dhiaidh sin. Dá bhrí sin, is maith an rud é sin. Dar le mo daoine, mo saoránaigh féin, na daoine a vótáil dom, b'fhéidir go gceapann siad go bhfuil cumhacht agam ach ag an am gcéanna caithfidh tú bheith réadach. Is duine amháin thú i measc níos mó ná 700. An dtagann siad chugat ag lorg an bóthar go Trá Lí a shocrú, cuir i gcás, nó cad é an sórt rudaí nuair atá na clinics agat? Tagann, bíonn clinics agam timpeall na Mumhan ar fad nuair a bhíonn seans agam ag an deireadh seachtaine mar bím san Eoraip gach seachtain idir an Luain agus oíche Déardaoin. Dá bhrí sin caithfidh tú obair sna clinics ag an deireadh seachtaine ach ag an am gcéanna Plug deas ansan an-mhaith. mar a dúirt tú le Twitter agus ríomhphost agus mar sin de níl aon deacracht ann anois do dhaoine chun Dul i dteagmháil leat, yeah. agus freagraímid iad i gcónaí agus déanaimid ár ndícheall ar a son. Croílár na faidhbe ná go mbíonn na clinics seo agat agus agus bíonn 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 daoine ag lorg is an cead tógála nó an mbíonn siad á lorg sin a thuilleadh nó An bóthar go Trá Lí. cártaí leighis nó rud eicínt mar seo agus agus níl tá easpa connect ann mar déarfá. Tá you know ní fheiceann siad you know tá Seán ba chóir go mbeadh sé ag déileáil ag moladh reachtaíocht san sa pharlaimint ba chóir go mbeadh sé ag you know, gníomhú ar son an Aontais ar fad agus tá sé an-dheacair go caithfidh tú aire a thabhairt do do chuid vótaí, you know, an, an, an dá thrá a fhreastal. Ach, ach tá roinnt rudaí a dhéanann an fáth eile leis an easnamh sa daonlathas a bhfeictear ná cuid is mó de na tíortha tagann an reachtaíocht ar fad, moltar an reachtaíocht sa pharlaimint agus de chuid is mó is é an, an páirtí atá i gcumhacht. San Aontas Eorpach, tagann, moltar an reachtaíocht ar fad ón gCoimisiún agus ansin déanann an Pharlaimint é a phlé. Tá an Pharlaimint i bhfad níos daonlathaí mar anseo in Éirinn má theastaíonn ón fhreasúra aon leasuithe a chur le aon reachtaíocht, an chuid is mó den am caitear amach iad agus ní éiríonn leo. Ach san Eorpach, san Eoraip, gabh mo leithscéal, is féidir le na feisirí, aon fheisire ó aon taobh na leasuithe a chur leis an reachtaíocht agus glactar le beagnach 90% de na leasuithe sin. Tá ceist anseo agus tiocfaidh mé chuige sin i gceann soicind amháin ach just Clodagh ar dtús, an, tá an, an bheirt seo, is daoine oilte iad, tá, tuigeann siad an Aontas Eorpach agus rudaí mar sin ach an, an gnáthdhuine amuigh ansan atá ag an bpicnic ghailíseach, an dóigh leat go dtuigeann siad san an daonlathas atá ag dul leis? Sin an pointe a bhí mé ag iarraidh a rá, ní dóigh liom go bhfuil agus Cuireann mise an cheist sin cé chomh daonlathach ina bhfuil, cé chomh daonlathach ina bhfuil córas nach dtuigeann an-chuid daoine conas a oibríonn sé. Nuair a bhí mise ag tuairisciú ar an Uachtaránacht, bhí an chuid ba mhó daoine, mé féin chomh maith, you know, ní raibh fhios agam faoi na coistí áirithe, you know, tá fhios ag. Tá buneolas ag daoine conas a oibríonn sé agus faoin struchtúr de, ach ó thaobh gach rud ina féidir leo, ar féidir leis an Eoraip a dhéanamh agus an obair maith a dhéanann siad, ní dóigh liom go bhfuil a fhios ag daoine é sin agus tá saghas bearna ann agus bhí, bhí mise ag Citizens Dialogue a bhí eagraithe ag an Coimisiún, bhí mé, bhí siad eagraithe i roinnt tíortha ar fud an. an Eoraip agus bhí ceann amháin in Éirinn agus bhí mise i Baile Átha Cliath agus bhí sé iontach. Bhí 200 saoránaigh ann agus bhí siad in ann caint leis an Coimisinéir José Manuel Barroso agus an Leas-Choimisinéir Coimisinéir Viviane Reding agus bhí sé iontach. Bhí bhí sise ag teacht aníos go daoine you know ag caint os a gcomhair ag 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 tabhairt freagra díreach go dtí na ceisteanna agus bhí sé iontach. Bhí bhí an deis ag daoine ceisteanna a chur faoi an you know a tithe, faoi an morgáiste, faoi daoine ina chlann le míchumais, faoi gach rud. Bhí bhí saghas nasc cruthaithe ansin agus ba chóir go mbeadh níos mó de sin ann. Gnáthrudaí ar an. Cian, tá ceist agat ansan ón urlár. Lean ort an mic ansan, yeah? Ó, níl an microphone ag obair, canathaobh nach bhfuil an. Níl an mic ag obair ag faoi láthair, tá Cian, tá Cian ansan againn, hello Cian! Dia dhuit. Ceist b'fhéidir ar ábhar eile ach bhí mé i mBéal Feirste le déanaí ag breathnú saghas ar an infheistiú atá tar éis dul isteach sa chathair sin ón rialtas i Londain agus ag breathnú ar an chruachás ina bhfuil roinnt tíortha san Aontas Eorpach. An ndéanann sin níos mó ciall dúinne mar tír bheith mar chuid den Commonwealth agus mar chuid den Ríocht Aontaithe arís? An mbeadh níos mó tacaíocht ag teacht inár dtreo ansin? Go on, Seán. Bhuel, sin ceist an-suimiúil. Ní dóigh liom go mbeimid ag dul isteach go dtí an Commonwealth, fiú amháin dá mba rud é go raibhimid ag iarraidh ár gcuid spórtanna agus mar sin de, páirt a ghlacadh ins na spórtanna a bhíonn acu agus na comórtaisí, ní dóigh liom go nglacfadh daoine leis. Ach tá fadhb ag an Bhreatain faoi láthair agus beidh reifreann acu idir seo agus 2017. An bhfanfaidh siad istigh san Aontas Eorpach nó an imeoidh siad as? Agus a luaithe a bhíonn an cheist sin freagartha, is fearr don Eoraip agus d'Éirinn i ndáiríre. Mar faoi láthair tá siad i gcás idir dhá chomhairle. Agus tá daoine ag caint faoi Merkel agus Sarkozy agus mar sin de agus an chumhacht atá acu. An easpa is mó a fheicim de réir mar a bhím ag féachaint ar rudaí san Eoraip ná nach bhfuil an Bhreatain ag glacaint a chuid páirte mar ba chóir dóibh. Tá siad istigh agus tá siad amuigh agus dá mba rud é dá mbeadh siad lán istigh D'fhéadfadh siad i bhfad níos mó a dhéanamh agus chabhródh sé sin go mór le Éirinn. Ach ag an am gcéanna, má fhágann siad an Aontas Eorpach, ní dóigh liom gur maith an rud dúinn é ach oiread, ach ar a laghad beidh cinnteacht ann agus ní bheidh na hargóintí anseo gach uile bliain, Príomh-Aire na Breataine ag lorg níos mó airgid don Bhreatain agus ag rá gur cuma leis cad a tharlaíonn san Eoraip i gcoitinne. Ach céard faoin Commonwealth? Mar ag breathnú ar na tíortha sa Commonwealth tá leithéidí Ceanada agus an Astráil agus tá ag éirí go maith leo agus b'fhéidir má tá muidne in ann níos mó gnó a dhéanamh leo agus bheith mar chuid den Commonwealth chomh maith is a bheith san Aontas Eorpach, an mbeadh daoine chomh feargach sin sa tír seo? Ciarán, ar mhaith leat an ceann? Bíonn adharca fada ar na ba thar lear, right? Níl an Commonwealth chomh foirfe sin ach oiread agus ar aon nós faigheann muid cabhair ónár. ón mBreatain ar aon nós. Fuaireamar iasacht mhór, 5, 10 billiún, rud eicínt uathu nuair a bhíomar i bponc. Ach, sorry, sorry Ronan, ach tá, tá an Eoraip go hiontach. Níl 'fhios a'm cén fáth go mbíonn daoine á cháineadh an t-am ar fad. Tá scéimeanna den scoth ann, Erasmus, I mean má chaitheann éinne tréimhse Erasmus, an, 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 an tréimhse is fearr san ollscoil a chaith siad riamh, tá intéirneachtaí leis an gCoimisiún, Caitheann tú sé mí ag obair ann ar airgead phóca ach, ach, you know, agus, agus ansin tuigeann tú an togra seo, ansin tuigeann tú, you know, oh wow, seo, I mean rud go féidir leo chun an easpa connect seo a chur ina cheart, d'fhéadfadh siad campaí a eagrú, you know, seachas turais chuig an Parliament agus chuig an gCoimisiún. you know, a bhíonns ann go rialta. Eh, cén fáth nach n-eagraíonn tú campa samhraidh ar feadh 3 seachtainí eh, sa Fhrainc, sa Ghearmáin agus má thógann tú na daoine óga. Yeah, yeah, you know, nuair, nuair a, nuair a bhuaigh eh, Fidel thar Batista, you know, ceann de na chéad rudaí nó ceann de na buanna is mó a bhí acu, bhí ceolchoirmeacha acu saor in aisce gach mí. You know, ach, ach, ach d'fhéadfadh an Aontas Eorpach, mar tá scéimeanna ag, eh. acu i láthair na huaire, tá go hiontach ar fad. I mean cén deis a bheadh ag mac léinn in iarthar na hÉireann freastal ar ollscoil ar an gcoigríoch ariamh agus agus le na scéimeanna atá acu tá tú in ann é sin a dhéanamh. Now caithfidh siad é a dhéanamh ag gach leibhéal. Tá siad á dhéanamh ag an leibhéal sin ach caithfidh siad é a dhéanamh ar ar do dhaoine nach bhfuil ar an ollscoil mar shampla. I mean ceann des na rudaí n'fheadar cé agaibh go mbeadh freagra agaibh ar an cheist seo ach na daoine ar fad a bhíonn ag moladh gur cheart dúinn an euro a fhágaint go mbeimis ar fad fear níos fearr as gan an euro. An rud nach deireann siad ná go mbeadh orainn sterling a ghlacadh, nach mbeadh? Nach é sin an, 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 níl an dara, ní bheadh, ní bheadh an punt ábalta maireachtaint ina aonar. B'fhéidir mar eacnamaí, eacnamaí, Ciarán, go mbeadh freagra agat ar an gceist sin. Em, bhuel, an cheist seo maidir leis an euro a fhágáil, I mean, agus, agus chuala mé eacnamaithe ar feadh na míonna ag rá gur chóir dúinn é a fhágáil. Ach an rud nach ndeireann siad ná, ok, tá na fiacha seo, in euro agat. Má fhágann tú an euro, beidh airgeadra i bhfad níos laige agat, b'fhéidir go mbeidh sterling agat, b'fhéidir nach mbeidh, agus pléascfaidh na fiacha ar fad, ar fad, ar fad. So ó thaobh cúrsaí iomaíochta, ó thaobh, you know, bheadh, bheadh an díluacháil an airgeadra déanta dúinn, ach bheadh na fiacha chomh mór sin, bheadh fiacha ag. 200, 250% den olltáirge intíre, I mean, conas a fhaigheann tú as an gceann sin? An rud atá ag teastáil san Eoraip i láthair na huaire, cinnte, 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 ná caithfear roinnt de na fiacha seo a scríobh síos. Ó, i gcás na Gréige de, I mean, caithfear, caithfear leath de na fiacha sin, fáil réidh le leath de na fiacha sin. Inár gcás-na féin, tá sé. Tá sé mímhorálta go bhfuil 64 billiún againn i bhfiacha maidir le fadhb na mbancanna, gur chuir muidne an t-airgead sin isteach ann. Agus tá sé, cén fáth go mbeadh ar an ghnáthduine fulaingt maidir le uimhir a haon rudaí a rinne na bancanna iad féin, ach uimhir a dó, polasaí atá, a bhí agus. Tá fós seafóideach. A chairde atá ag féachaint ar livechat ponc com, má tá aon cheist deireanach agaibh, níl ach b'fhéidir 5 nóimeat fágtha againn agus beimid fós beo i gcomhair 5 nóimeat eile. Tá i bhfad níos mó ag teacht ar livechat ponc com. Beidh Kíla ag a 5 a chlog. Tá Manchán Magan thart timpeall agus beidh sé siúd ar an stáitse chomh maith gan mhoill. So mar sin fairigí amach ar livechat ponc com go ceann tamaill ach is fós is féidir ceisteanna a chur isteach ar Twitter, hashtag Pobal Gaeilge agus Seán, níor mhaith liom scaoileadh leis an ngrúpa anso sara ndéanaimis maíomh as an méid atá déanta ag an Eoraip, mar ar deireadh thiar, an-chuid des na rudaí atá againn, atá thart timpeall, na saoire atá againn, go háirithe cearta mná, ó thaobh cúrsaí talmhaíochta de, an-chuid rudaí, tá an Eoraip tar éis a bheith an-thábhachtach agus nílimid díreach ag caint ar bóithre. Sea, tá an ceart agat agus an fadhb atá againn, agus táimid ag caint faoi easpa daonlathas, ach mar a dúirt Ciarán agus Clodagh, i ndáiríre an fadhb atá ag an Eoraip ná easpa eolais agus easpa tuiscint. Teangmháil. Ag daoine. Teangmháil. Agus tá sé seo ráite agamsa fiú amháin sa Pharlaimint. Dúirt mé cúpla uair sa Pharlaimint gurb é an tAontas Eorpach an t-inneall caidrimh poiblí is measa ar domhan. Mar tá a lán lán dea-obair á dhéanamh acu agus ní deireann siad faic fúithi. Fiú amháin mar a dúirt tú, na bóithre atá againn anois, mórbhealaigh atá againn, a lán den airgead tháinig sé ón Eoraip. Ach nuair a bhí, fiú amháin, Taoiseach den tír nó Aire ón tír nó Teachta Dála ag caint faoi, ní déarfaidh siad go bhfuil cuid den airgead seo ag teacht ón Eoraip. Déarfaidh sé, thug mé na milliúin seo ó mo Roinn. Amhail is dá mbeadh siad ag tabhairt an t-airgead dóibh féin. Agus ba chóir don Eoraip bheith níos déine orthu. Agus má tá siad ag tabhairt airgid d'aon tionscnamh, gur ar a laghad go mbeadh duine éigin ann ón Eoraip. agus go dtabharfar é os comhair an phobail i gcoitinne. Dá mba rud é go ndéanfaí é sin tuigfeadh daoine cad tá i gceist. Mar rud amháin, tugaimid grúpaí don Pharlaimint ar thuras agus na daoine a tháinig amach chugamsa, an chuid is mó díobh ní raibh siad ann riamh, níor thuig siad cad a bhí san Eoraip. Agus nuair a tháinig siad go dtí an Pharlaimint, chuaigh siad go áiteanna éagsúla, dúirt siad go raibh tuiscint i bhfad níos mó ar an Eoraip ná mar a bhí agus sin an fadhb, mar a dúirt tú, caithfimid teagmháil níos mó leis na daoine agus a rá leo cad tá ar siúl agus ansin má tá siad ag rá linn gur ceart dúinn rud éigin eile a dhéanamh, éisteacht leo. Clodagh, glacaim leis go bhfuil tusa, bhain tusa taitneamh as do sheal mar iriseoir ar an Uachtarán. Dar leatsa. Is rud maith an Aontas Eorpach, an ea? Cinnte, cinnte. I mean, ceapaim féin go bhfuil an díospóireacht críochnaithe. Ní, ní chóir go mbeadh díospóireacht faoi a bheith laistigh nó lasmuigh mar tá sé i bhfad níos fearr dúinn a bheith laistigh, like, ó thaobh, mar a dúirt Ciarán, ó thaobh an Erasmus, ó thaobh gach rud. Tá, tá sé ag déanamh i bhfad níos mó dea-obair, you know, in ionad na rudaí. I mean, tá botúin ann agus caithfear go mbeadh, you know, córas nua ann ó thaobh airgeadais agus é sin eile ach níl sé sin an Eoraip, you know, tá, I know, oideachas, tá cúrsaí sláinte, tá na bóithreacha, tá na cúrsaí talmhaíochta, tá siad sin ann go léir agus tá siad sin ag obair, well, you know, tá rudaí eile ann freisin but tá siad go léir buntáistí agus ba chóir go mbeadh fhios ag daoine agus tagann sé ar ais arís go dtí teangmháil agus eolas agus tuiscint. Ach Ciarán, mar chríoch ar an díospóireacht, chuid seo den díospóireacht, I mean, cad chuige an Eoraip sna todhchaí? Sin é an rud. I mean, bhí sprioc i gcónaí ag an Eoraip toisc an an Chogadh Domhanda, Dara Cogadh Domhanda agus an choimhlint idir an Fhrainc agus an Ghearmáin agus do b'é sin an rud mór a bhí ann, más maith leat, mar mar cur chuige don rud ar fad. Ach anois caithfidh an Eoraip teacht ar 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 bhunphrionsabail nua, mar ar thodhchaí nua, más maith leat. Caithfear, I mean, tá i bhfad uainn na laethanta den chéad chomhaontú nó den chéad réigiún guail agus cruach. You know, táimid bogtha ar aghaidh go mór agus má bhreathnaíonn tú ar stair an Aontais Eorpaigh, feiceann tú an chaoi ina ndéanann muid iarracht déileáil le na na hathruithe ar fad. Ní an brionglóid a bhí ann i gcónaí agus bhí sé ag Delors agus roimhe sin is dócha ná airgeadra nua a thabhairt isteach. Agus nuair a chuimhníonn tú, cé go bhfuil fadhbanna ollmhór le réigiún an euro, nuair a chuimhníonn tú gur thógamar airgeadra iomlán nua isteach in 17 tír, ceapaim, agus é in úsáid in 5 tír eile. Like is, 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 is mór an rud é sin. B'fhéidir, tá fadhbanna leis an gcóras, cinnte tá fadhbanna leis ach caithfidh muid teacht, réiteach a fháil ar na fadhbanna sin anois. Ach tá an t-uafás déanta ó thaobh, sí an dara airgeadra anois ar domhan, reserve currency, an euro. Mar sin, cé go bhfuil fadhbanna leis, cé go bhfuil fadhbanna amach anseo, cinnte, ó thaobh gnéithe airgeadais ach go háirithe, ó thaobh ár gcara an bó anseo, an polasaí talmhaíochta nó an cap, caithfear rud eicínt a dhéanamh faoi sin. Ach táim muiníneach saghas go rachaidh muid i ngleic le na fadhbanna airgeadais ach go háirithe. Mar caithfear, caithfear, I mean, dúirt Seán níos luaithe go bhfuil an tine curtha amach, yeah tá, ach sin, bíonn tine seo siúd uilig, I mean tá córas bancaíochta na Fraince, eh, eh, ná bí ag béicíl faoi, but, but tá, tá fadhbanna ollmhóra i gcóras, eh, eh, bancaíochta na Fraince. Em, rudaí ar nós, like an rud is measa atá ann i láthair na huaire ná rátaí arda dífhostaíochta fud fad an réigiúin. Sa Spáinn, sa Ghréig, daoine faoi 25, breis is 60% acu dífhostaithe agus sin ceann de na dúshláin mhóra. Ach, like, conas gur féidir le rialtas, ní féidir, like, fiú an rialtas atá againn i láthair na huaire, deireann siad, Ó, táimid chun postanna a chruthú, táimid chun postanna a chruthú, seachas daoine a tharraingt isteach sa státseirbhís. Tá sé an-an-an-an-dheacair postanna a chruthú mar déanann an earnáil príobháideach é sin. So, so don Aontas Eorpach, I mean, Sin an dúshlán mór. tá, tá sé deacair, but tá muinín, tá an t-uafás bainte amach againn. Ní dóigh liom go ligfí don, don togra euro titim as a chéile ag an bpointe seo. Sarah, táimid chun críochnú anois gan 2 shoicind ach ní féidir liom scaoileadh le Seán ach go háirithe ón mbord anseo agus an cluiche mór amárach, Seán, Ciarraí agus Bleá Cliath. Glacaim leis go bhfuil tú ag dul ann. Táim ag dul ann agus. Tú ag súil leis? Táim ag tnúth leis go mór, sea, agus tá Cluiche Ceannais na hÉireann chomh maith. Tá súil go mbeidh Ciarraí ann freisin. Ach cinnte beidh an cluiche amárach ana-shuimiúil mar ceapann gach duine nach bhfuil mórán le déanamh ag Baile Átha Cliath ach dul amach ar an bpáirc agus an cluiche a bhuachaint. Agus aon uair a tharla sé sin i stair Chumann Lúthchleas Gael i gcoinne Chiarraí, bhuaigh Ciarraí. Dá bhrí sin, táim dóchasach. Tá tú dóchasach. Ach b'fhéidir go mbeadh ticéad agat dúinn don chraobh mura mbeidh tú ag dul ann tú féin. Ar feadh na hiar-uachtaráin. 30 nó 40 ticéad an duine, nach bhfaigheann? An bhfaigheann sibh an méid sin? Ní bhfaighimid, ná. Ní ceart éisteacht le ráflaí. Listen, fágfaimid ansan é a chairde. Go raibh míle maith agaibh as ucht a bheith ag éisteacht linn anso tráthnóna agus daoibhse a chairde a bhí ag féachaint ar livechat.com, go raibh míle maith agaibh. Beidh an clár seo á chraoladh againn arís ar Splanc Newstalk an Aoine seo chugainn. Mar sin, go raibh míle maith agaibh as ucht a bheith ag féachaint, ag éisteacht agus anso, anso sa Phuball Gaeilge. Bainíg taitneamh, beidh Kíla dar ndóigh anseo ag a 5 a chlog agus tá Manchán ar an stáitse gan mhoill. A chairde, go raibh míle maith agaibh. Agus mo mhíle buíochas, mo mhíle buíochas chomh maith don painéal, Ciarán Mac a' Bhaird, Clodagh Garry agus Seán Kelly. Go raibh maith agat. Ár dara Rónán, sea, comhghairdeachas le gach duine mar sin as an díospóireacht breá a bhí againn daoibh anso tráthnóna inniu. So, sin deireadh leis, that's the end of this afternoon's first broadcast here at the Puball Gaeilge at Electric Picnic. We will be back after a break at 5pm this afternoon with Kíla Live. Fantastic music and that's Kíla plus a whole pile of guests, musicians, singers and lots more besides. So do stay with us. Cúig a chlog, 5pm this afternoon and we'll be back to you later on. Slán go fóill. Sin.